بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Allar Kuranor mazé Allah formadde, maiyafuain ókkol, tuáñra tessí loi, tuáñra mondu no zaiyó, tuáñra tessí loi gottú bair no óiyo. Maiyafuain ókkol hañdi hañdi gottú bair no óiyo. Tuáñra jahiliyotor agor zomanar mazé, nobi aibar agor zomanar mazé zendilla maiyafuain ókkol gottú bair óito, tuáñra engori bair no óiyo. Tóile ó bái, Arkanor mazé 57 boiddo, oi dun gas ókkol, Rohingyar gas ókkol loi, át baijjar ki no baijjar? Engori át baijje dadi ó, diyo kiyá dóri no farer, diyo buzí faijjo né? No buzó niki? Diyo no buzó? Hó na bái. 57 gas boi ar edún gas ókkol loi 57 ki boi aró, 57 no buzó niki? Boiddo boi aró, engori át baijje badi ó, diyo kiyá dóri no farer. Mazottún diyo dóribar rasta haçi diya giyé. Honnán yián? Bái o muhtaram buzurg dustó, diyo dórar rasta ói de. Musolmanor maiyafuain ókkol ze decor mazé ottacár óibo, Allah bóle zaga yiánor mazé musolman ókkole hono mehénnot goille kamiyab no goráibo. Ze zagar mazé maiyafuain morottún zena bec goríbo, maiyafuain ókkol gottú bair óibo, forda dibo, Allar zate pake koum inore bóle halak gorí félaibo. Keram gorí faijjó né bái? Arkanor musolman tuáñrattú kamiyab óito mone óile, maiyafuaindóre gór bútore dóra félaibo goi, maiyafuaindóttu mobail hári félaibo goi, maiyafuaindóre góror mazé password in do goi. Soille de, ibá Nasrullah musolmanor juwan ókkol, hono zodi biya tamai óile, de na, najaiz taalluk asé de óile, ó maiyafuain toba goró goi, zetodin foijjonto añára bekkúne toba no gorí, Allar zate pake añárare etodin foijjonto kamiyab no goráibo. Tóile biyaram dóri faijjó né zala? Boiddo yián baijjai, gasa nasi badiyo, debo dóri no faredde mamala yián. Allah buzíballa toufik dan gorouk, zure hoó amin. Ekkán fura ine de, arekkán ki hoiyé de bái? Arekkán ó bái, maiyafuain, ítarar forodar masala. Foroda gorá niki noiya ham, niki furan ham, niki foroda age accíl, niki no accíl? Foroda age accíl, furan ham. Allar zate pake forodar ayat nazil goijjé de, maiyafua ódde beci kimoti accíl. Ó bái, muhaddis sáb niki morotfuattún niki asfari neille niki amfari neille lambor ar onorattú hosto ór falla. Niki gas fari neille, niki zal fari neille, niki meçi fari neille. Mamate wa, maiyafuattún daktor óile maiyafuain, Hindu ókkole bóle de, maiyafuaindóre corom zagare sóida gore, foila din kamarat guli ar sobe zubabot diniri. Kiyólla bóle, bana ze, aib goron niki onora? Sóida gore de, e rasta yiánottú beci dhoóñr manúic ókkol aiccé buli hoi. Hone gore de bái? Hindu ókkol. Maiyafua diba beci kimoti, hókumot ó bái, bank diba tiyar bank asé, hone hátiyaror dana bana de micin asé, ibá niki pablike lofan gori aicce, niki ibá luhai aicce? Luhai aicce. Luhai aile ar maiyafuain dina dinottún muhaddis neile de maiyafuaindottún. Hone de? Muhaddis neile de maiyafuaindottún, wahazi neile de maiyafuaindottún, kissá neile de maiyafuaindottún, háfez sáb neile de maiyafuaindottún, ukala sáb neile de maiyafuaindottún, daktar sáb neile de maiyafuaindottún, mastor sáb neile de maiyafuaindottún, pilot neile de maiyafuaindottún, professor neile de maiyafuaindottún. Tóile maiyafua ibáttun girar bútore táa foribó niki baáre nera foribó? Hoó na, hókumotor bank zodi baáre zodi pablike lofat dóile nokoli tiya neilibo na asoli tiya neilibo? Nokoli tiya neilibo. E maiyafua zodi gottú baáre zai dóre, ó maiyafua forda no gorí aró. Ó maiyafua, tottú yó nokoli fuain ókkol bair óibo ya. Nokoli fuain bair ór na bái? Nokoli fuain no buzó niki, zoura fuain re. Zendilla zoura tiya bair ó, nokoli tiya bair ó. Maiyafua zodi gottú bair ór tóile maiyafuattú yó zoura fua, nokoli fua bair óibo. Etolla Kurane hoódde, "قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن." Ó maiyafua, tottú nokoli fuain bair no fán, tottú bar maze daktar faní no fore fán. Óine de, ó maiyafua, tui sukure mikká gor goi, tor gaa corom zagare tui hefazot gor goi. Tóile ói forda, tal tuwaile mati fare né ze? Fare? Hala tuwaile mati fare né? Moto bái, futo bái, tal tuwai kiyólla mati no fare? Ó maiyafua, ze maiyafua loi, morotfua loi neka, faikka hoi dise somona hísabe. Ze morotfua loi maiyafua loi neka jayes nai. Ki nai? Ze maiyafua loi morotfua loi neka jayes nai, e maiyafua loi morotfua loi hode matonnan hínor baade hín loi mati faribó, hínor baade oinno golle matonnan jayes nai. Faltu báire neka jayes asé ki nai? Jayes. Faltu báire mati no faribó, hálatu báire neka jayes mati no faribó, mutu báire mati no faribó, futu báire mati no faribó, mutu báire mati no faribó. Ela ere bana moloi edda corma de, ar kiyóre no corma. Hoor biyari íba de, hoor biyari boiccá íba. Fua ailla maiya maincór táilla, fua alim made, fua are ekka zaga sino ne. Gibot goitte no. Fua alim made, moloi sáb uggwá bole kula bilor uggwá moloi sáb, añára kula bile foraite eriya. Maiya main bole agot fuza, maiya main dui sairjon. Tara fora mara hoito na, hoor tuli ar moloi sáb si si goitte. Maiya main to okol to si si ka goitte bole oi, pattor maijje hotte. Kiya? Moloire corma fore ni keén goi dir? Ekkar bole kintu moloi tole aijjó cormar moloi dekíle, hemmi goi táke, noóile suk dini wa nerai diyaró bilai sukot toi, miting miting gori morot toi sá ki no sá? Tahóle morot toi saile mottor hemmi formaicco na gori, tara bole sara din bosson, morot toi ekkena gori saile mottor, morot toi bole hóraf. Córiyote hoódde, "قل للمؤمنات", nobi tui no cormaiyó, maiyafuaindóre hoódde, "يغضضن من أبصارهن", sukóre mikká goittó, "ويحفظن فروجهن", corom zagar hefazot goittó, "ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن". Tarár cúndorore beçare baade kiyó no deháito. Ela hare dahár? Bare bare biyat dahár. Allah buzíballa toufik, tóile forda. Allar zate pake añára biyaggúnore forda goríballa toufik dan gorouk. Tóile Allar pegambore ela decór maze maiyafua to ottacari gorér. Maiyafua to morotfuare waze no fútar, ehón keén goríbo? "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده". Tuáñrar bútore honó uggwá maiyafua morotfua córiyotor birudde horót dóre íbare áte rukó, áte rukó házir na. Ódin lamba aile hoilam, áte rukó, ze farar maze ana baing asé, ukora saf asé, ukora safor uore simmo raimmo asé, ítarar uore foroz de, "فليغيره بيده", áte rukó foribó. Áte zodi rai kafa di zodi ana bainge zor uore óile alemor denda banda asé. Kiyamotor marar maze hoisani unor fúañti rai ka furi zol maribo. In hon hoiye de bái? Rosule hoódde, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده". Ó decór neta, Allar zate pake tuáñr bútore solayet asé de tolla tuáñre neta banaiye. Tuáñr bútore kabil asé de tolla tuáñre neta banaiye. Allar to tuáñr zoriya ham loito mone hoó de tolla tuáñre neta banaiye. Allar to tuáñr zominor maze hókumot solaito mone hoó de tolla tuáñre neta banaiye. Aijja tui zodi nizor farar maze, bostir maze, maiyafuain morottor ottacare goródde óile mana no goródde óile, tui zodi tarár sáñt dórodde óile, kal kiyamotor moidanor maze bái kafirore Allar zate pake hoittóra zonjiror maze bani aró jahannamot félai dibo. "وإن لم يستطع فبلسانه", zodi áte yó ruki no faródde óile, zubane ruka foribo. Zubane ruka hontor zimma, moloi ókkolor zimma. Ó imam sáb ókkol, ó esana sáb ókkol, wali sáb ókkol. Hono maiyafua faddiya no dahá gori hoi, tuáñre zodi Kuran dainna tuáñre kessú tiya foisa no dibo hoi, tui ze maiyafua morotfuare gunattú no rukó de óile, mana no goró de óile, kiyamotor marar maze moloi faribo. Allar zate pake funottú kam bole áti nelai dibo. Ki nelai dibo de? Funottú kam bole áti nelai, Buhári Córifor rewayat. Áti yián bole jahannamor maze anor asé, ziban ikka ikka fak táibo. Balla ane bole to. Yián añárar funottú bole áti nelai dibo bole. Hontara funottú za? Añárar moloi funottú áti nelai dibo de, añárar moloi aun zabo bera, añárar laitto nana ói dibo. Cek mor huma bái, waz goros tui. To tor funottú áti nelai keén goribo? Tui mana goros né maincóre? Añí mana yó gorí, mana gorí baade amol goríbar cesta yó gora foribo. Mana goijjó, amol no goró, kal kiyamotor moidanot jahannamot áti nelibo, de añára dure fán gorí bát háibo. Tin lombor mazé decór awam báiyain ókkol, e maiyafua morotfua zena gorí baade yó. Óine ze, e maiyafua morotfua fatiya dóggoi, Buhári hótom dóggoi, e maiyafua waz fora dóggoi, one zodi eçé hána háito giyé dóile, kal kiyamotor marar mazé decór murubbi ókkol óile ziyól maribo, eçé ziyól hána asé de karone. Eçé bana ziyól hána eçé asé de ni, íba ziyól hána. Hoddúr mur bola bana de. Janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formán to Hozrot Jibril bóre atikka goddún gorí awaz aiccé. Hozrot Jibrile fusár lor, ai huzure fusár, ai Jibril, íba kiyór awaz? Ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibá uggwá jahannamor farottú uggwá fattór felaiyóre, jahannamor tolat zate zate 70,000 bosór laiggé de. Hó házar bosór ó bái? Héndilla 70,000 bosór tolat zai foijjé de, hé jahannam mazé añára moloire. Añárar decór ana ola raikare, añárar decór ki uccu rumore, añárar decór awam baindore, Allar zate pake jahannam mazé uñth guri guri felai dibo. Zimma hattú honna buzí faijjó né? Allar zate pake zar zar zimma tare tare ada goríbolla toufik dan gorouk. وما علينا إلا البلاغ وآخر دعوانا أن الحمد لله. Areggwá hádis dógi, onno kintu añáttu fúnte fúnte mone hoór de 11 zodi dhaile 100 miya hoiyum diri. Hotá buzí faron né de? Bout zone bout dhilla gorí hotá, o mane hoó ki diba? Ó bazi ókkol, bar beçi goi, hodor hára óile zonnala, nizor beçi zodi ekká hotá hoile dulla ó. Kiyá nizor beçi beci ador de. Añárar nemedha óiba, añárar kire sori hái de elaka. Ebar jamaite añárar loi bebohar goille añárattú ekká dur no laibo ze? Laibo na bái? No mate wa. Ei hísabe ekká hoiyí dile, onora guccá óiyo na onora. Aiccí de aró gumot tuçí wa. Ailla no hoibo na, ere londa alu goda muúr jamai óiye. Ore aró, bout zone foñsat asé. Ekká dahailam, tuáñra mobile bóle be du dam tuli boi roiyum bóle aiccí de wa, hotá buzí faron na. Onora tiya foicá loi aiccí de no. Tiya foicá beci hamai Allah dile cóñr umor Allah ta. Onora tiya loi aiccí de no hoibo bóli hoi. Aiccí Allar zate pake bekkúnore zin hoiyé in mutabek amol goríbolla toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا الحمد لله. Himmat ekká durud corif fori, اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Himmat ekká astakfir fori. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته يا أرحم الراحمين، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأستاذنا ولشيخنا ولأحبابنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولشبابنا ولتلاميذنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم لا تسلط علينا من لم يرحمنا. Ó Malikal Muluk, ya Hayyu ya Qayyum, asmanore tui sara banaiyé de zat, zominore ful bicana banaiyé de zat. Ó Allah, ei mojlisor maze mottú ar honó uggwá nakes, mottú ar honó uggwá niraj. Ó Allah, mottú ar honó uggwá gunagar nai. Allah, Mui gunagar Allah, tor Kuran hádis hotá hoibar Allah, mottú Allah himmot nai. Ó Allah, toi hoiyum añára dua alem, Allah, tor dorbaror mazé Allah, bout kessú hotá hoibo, tilla golti golti óiye táibo Allah, inottú maf saáre durai maf gorí de Allah. Ó Allah, añára mojlisot zedún manúic así Allah, zeto tabkar manúic así, maiyafuain morot, añára bekkúne tor dorbaror mazé guná maf saáre, tui ude añára guná maf gorí de Allah. ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، آ پڑے ہیں تیرے در پہ یا الٰہ۔ Ó Allah, itteyar karom mazé Allah, zominor fúçe fúçe añára tor komzuri kena táibo Allah. Ó Allah, añára Kuran hádisor wasta diya tor dorbaror mazé suinna añára bekkúnor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar ma bafor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar dada dadir guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar nana nadir guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar hóoror guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar egana gucír guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar tamam ustad ókkolor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar cagird ókkolor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar, ó Allah, muallim ókkolor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar decor mazé hókumot gorer de añárar musolman ucúr ókkol, ó Allah, añárar Rohingya Singam, tarare ó Allah, sóhi rastar uore solibolla toufik nosib forma Allah. Ó Allah, tarare endilla duniyaiye koumor lidar banai de Allah. Tarare endilla musolmanor lidar bani zat goríbolla toufik de Allah. Ó Allah, añára bekkúnore ek zuban banibolla toufik de Allah. Ó Allah, añárar komzuri no sai Allah, añárar thuta muta amol sai. Inore kobul goríle añárar halotore bála gorí de Allah. Añárar Allah, tui húde decor mazé cánti kamiyabi nosib forma Allah. Ó Rabbul Alamin, e mojlisor mazé bout Allah, bout dilla acá loi tor dorbarot aiccí Allah, bekkúnor acá fura gorí de Allah. Hás gorí Allah, mui gunagar to acá tor mojlisor mazé hono nekkar banda no táibo na Allah. Ibar usila loi tor dorbaror mazé guná maf sómor, mui uggwá komzur alem Allah, mor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, dui lombor mazé mor baba Allah, muhaddis sáb Allah. Bout bosór Kuran hádisor hédmot goijjé, 41 bosór, 42 bosór. Ó Allah, nizor fuain suaindor, ó Allah, hamai aibar thaimor mazé duniyattún fori giyé goi Allah. Koboror musafer boni giyé goi Allah. Duniyar mazé añárar alem banai giyé goi Allah. Nizor bafor olekkan hok adai gorí no farir Allah. Aijja mojlisor mazé hono uggwá tor nekkar banda ókkolor usila loi mor bafor guná maf sómor, tui mor bafor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, mor bafor koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Ó Allah, kobor loi jannat loi surak gorí de Allah. Ó Allah, mor ma baba hayate asé Allah, mor ma hayator mazé seheto borkot de Allah. Ó Allah, rizik háibottún tui bóle muhaiya gorí de Allah. Ó Allah, ar zedún musolman bái ókkol zaga yar mazé tuilli, kiyór baf giyé goi, kiyór ma giyé goi Allah. Ó Allah, itarar koboror mazé sóob foóñsai de Allah. Ó Allah, añárar ustad ókkol, ó Allah, duniyattún fori giyé goi Allah, añárar Buhári forai, Tirmizi forai Allah. Añárar ustad ókkole añárare bonna no foraito, siṭi mazé boi no faitam. Aijja koboror izzot no faitam Allah, añárar ustad ókkolor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, e mojlisor mazé hono uggwá dorosgá tare rizikor borakot gorí de Allah. Ó Allah, hayator mazé sehetor mazé borkot de Allah. Ó Allah, e mojlis san ze manúic ókkole bout boza hosta gorí kaim goijjé Allah, e manúic ókkolor hayator mazé sehetor mazé borkot de Allah. Ó Allah, juwan ókkole zodi goijjé de óile, juwan ókkol inor dilor mazé Allah, huzur, ó ebar jihador cók foida gorí de Allah. Jihador niyot pakka gorí de Allah. E juwan ókkolore tui húdaye Allah mujahid banai kobul gorí lo Allah. E juwan ókkole zedún boza hosta goijjé Allah, farar murubbi sób ókkolor bozare kobul gorí lo Allah. Yiánore zoriya banai Allah, zomin yiánor mazé, ó Allah, yiánottú nogod nogod Allah mujahid ókkol bair gorí de Allah. Zomin yiánor mazé húdaye hedayot nosib forma Allah. Ahéri fore tará bekkúnore la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah fore mout goijjó Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه برحمتك يا أرحم الراحمين.